Watinda ata mwana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Twĩamba ũkwĩtya wekeo nũndũ wa kwamba kũũselesya. Nyie nĩtwa Betty wa Mwanya. Teresia Mwende no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Katuanya Falcons FC na timu wa Jua Kali nĩmo asindi ma mathaũ ma Gavana Wavinya Cup. Kyama kya DEP kũvũthĩĩsya kana ve na mũaanĩko nthĩnĩ wa ũlei maithingĩlĩla kana ũlei nĩ mũlũmu. Kalonzo kũkomana na atongoi ma ngwatanĩo ya Ekũyũ kũendeea kũthanthasya na kwaamya ũnyanya wa Wiper. Na President Ruto kũtongoesya Akenya kũmeta Cyrus Jirongo, ũla ũtiiwe nĩ thayũ kĩokonĩ kumana na mbanga ya lelũ. Vilingi wa maũvoo. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nũkwona ta ve na mũaanĩko ngwatanĩonĩ ya ũlei ĩtina wa atongoi ma ũlei kũtwaĩĩsya syĩkalo ilĩ kĩvathũkany'o kwĩ mũthenyanĩ wa Wakana? Nũkwona ta ve na mũaanĩko ngwatanĩonĩ ya ũlei ĩtina wa atongoi ma ũlei kũtwaĩĩsya syĩkalo ilĩ kĩvathũkany'o kwĩ mũthenyanĩ wa Wakana? Nĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ ũkĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩle nĩvo tũkwĩthĩwa tũisisya maũsũngĩo maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana Katuanya Falcons FC kuma sub-kauntinĩ ya Matũngũlũ na timu wa mbĩlĩlĩtu wa Jua Kali Starlets kuma sub-kauntinĩ ya Masakũ nĩmo asindi ma mathaũ ma Gavana Wavinya Cup nthĩnĩ wa finals ila syatwaiwe kwĩ ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium kauntinĩ ya Masakũ. Aineena ĩtina wa mathaũ aa, gavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaweta kana mathaũ aa nĩmekũendeea kũkĩlya amũika. Nĩ maũvoo ala tũendee ũkũmbanĩsya na ĩvindanĩ ĩte vaasa nĩtũkwĩthĩwa tũiũnengelelya maũvoo asu. Tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana kyama kya DEP nĩkyavũthĩĩsya nzeke sya kana ve na mũaanĩko ngwatanĩonĩ ya ũlei ĩtina wa ndongoi ya ũlei kwĩ Wakana kwĩtha anaumasya ũneeni wake vala atongoi ma vata syamanĩ ii manakosie syĩkalo ii, vala mĩthenya ĩsu ĩlĩ syĩkalo ilĩ sya ũlei inatwaĩiwe. Aineena na andĩki ma maũvoo maovisinĩ ma kyama kĩĩ kya DP, mũtongoi wa kyama kĩĩ kya DP Lenny Kivuti nĩwaweta kana kĩla kyama kya ũlei kĩna aki ya kũtwaĩĩsya na kũsukumĩa agenda syoo o maendee na kũkwatĩanĩa na ngalĩko ya ũlei. Meshack David na maũvoo. Aineena na andĩki ma maũvoo maovisinĩ manene ma kyama kĩĩ kya Development Empowerment Party, DEP, mũsyĩnĩ wa Embu, Lenny Kivuti nĩwaleana na nzeke sya kana ve na mũaanĩko ngalĩkonĩ ya ũlei. Aielesya kana kĩla kyama kĩna ũthasyo wa kũtwaĩĩsya maũndũ makyo yĩ o ngwatanĩonĩ na syama ila ingĩ sya ũlei. When people are together, if you see no reaction, if you see nothing, then you should know there is nothing. People are being worried about the opposition simply because they are looking for a crack. But I don't think there will be one. Because you expect a crack for a reason. What reason would make us crack? Do you know any? It's wishful thinking. It's a wishful thinking. And towards the end, I think the opposition will be still united. But Kivuti nĩwaĩkĩĩthya kana ũlei wĩ vamwe ndotonĩ ĩmwe, aitũla mũtĩ kyama kĩla kĩseũvĩtye silikalĩ kya UDA kwa kũtata kũthothea mũaanĩko nthĩnĩ wa ũlei, aiweta kana ũu ndwĩsa kwĩanĩa. Not here to say so and so will do this, so and so will do this. Umoja ni nguvu. And another thing, you know, it's not like people are uniting because of, each party has a different policy, as the far I know. And people are only uniting together for the cause of national economic endeavor, so that things can change for the better for the average Kenyan. I don't think there is any other convincing reason why people are planning to stay together. Kũkũnĩa maũndũ ma kyama, Kĩvũtĩ nĩwaweta kana kyama kya DEP kĩendee kũvanga ũmbano mũnene wa National Delegates Convention mweinĩ wa mbee mwaka twendete wa 2026, vala maũndũ ma vata ma kyama makaneenanĩw'a. Ayongela kana kyama kĩĩ kĩendee kwĩyũmbany'a kũandĩkĩthya amemba eũ, kũĩkĩĩthya kana nĩkyo kyama kĩla kĩna ũatĩĩi mũnene ĩlembetanĩ ya Mount Kenya. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Meshack Nzei wa David. One time. Kwa ĩvinda ĩasa, isio mbingĩ ivo Matũngũlũ ya ĩũlũ nĩsyĩkumbĩlĩtwe nĩ thĩna wa kĩw'ũ kumana na mbua kũoleka, na isio mbingĩ kũkũsĩĩa ũnyivu wa ngetha mĩũndanĩ myaka kauta. Yu ene nthĩ mbee wa 15,000 kũya Matũngũlũ ya ĩũlũ mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa makundi me kĩvathũkany'o kũkwatĩanĩa na serikali ya kaunti ya Masakũ kũvingũa na kũmina mũlati wa ngome mũonza ũsĩnĩ wa Maindaindũ. Amwe ma aĩmi kĩsionĩ kĩĩ maelesya ũtanu woo kwĩthĩwa mambĩĩie nĩma ĩtina wa kũkwata kĩw'ũ na kũeka kweteela mbua maikathĩĩa vanene ngwatanĩo ya makundi na serikali kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa kwondũ wa mathĩna ma kĩũkwati. Mboni Mũtĩsya na maũvoo. Kwĩanana na ũmwe wa ene ianda ala makwatĩanĩte kũseũvya ngome ũsĩnĩ ũyũ nĩ kana masukumiwe kumana na mũnyao mwingĩ ũla wĩkumbĩlĩte isio ithi, na ene nthĩ kũkosa kĩw'ũ na masukulu maingĩ kwĩkumbĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ ya ũmantha kĩw'ũ kya ũtũmĩa. When we started, the river was very dry. It was very dry. Even the community, when they do the scoopers, they were just getting very little water. So we just wanted to see whether we can have a permanent river whereby we'll have sand dam after every 2 kilometer. And by having a sand dam after each 2 kilometers, we knew that the drawback from one sand dam will go to the other and it will form a permanent river. So we wanted to restore this river to be permanent, to go back to the old years whereby we had spring, we had permanent water, and we wanted to be sure that the community will have a reliable source of water throughout the year without struggling. Ene nthĩ kana aĩmi ma isio ithi maikatha ngwatanĩo katĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ na ene ianda ala makũtetheanĩsya nthĩnĩ wa mũlati ũyũ. Nĩmaweta kana ĩtambya yĩĩ yaĩlĩtye kĩsio kĩĩ na kũkĩvĩndũa kwĩthĩwa kĩ na mũnyao mwingĩ. Kwoou, ndatĩka ĩno tũĩ nĩtũũtũngĩa, nĩtũngĩa county government Machakos mũvea nũndũ nĩna support ya ĩla kwĩna ma challenges yatũnenga lĩu na etha ĩse syĩndũ twenda. Yu kĩla tũtonya ũkũlya nũndũ dam kĩw'ũ tũkwatie nĩ ila ndonya ũmĩta utilization. Etha nĩ mĩtĩ na mbeũ, ũkethĩa andũ ĩmaete wee, nĩketha wĩsethĩa andũ nĩmatetheka. For now, natĩtolilya kũu sand dam syakĩtwe, kwĩna sukuma, makũyũ ũngĩ ona imwana iteaa, na walilya mũno mũno, ona amwaitũ na syana nĩsyatheie nũndũ mailatasya kĩw'ũ vaasa. Kwoou, twĩtũngĩa mũvea ngavana na AP Insurance nũndũ wa kwĩthwa mũrandi ũũ nĩmekĩie weekĩa ũndũ twendaa, na no tũkũendeea na kũandĩka maproposal angĩ, tũendee na ũkũlĩ kwa mashirika angĩ nĩketha wĩthĩe twakwata maendeeo nthĩnĩ ya kĩsio kĩĩ kitũ kya Matũngũlũ North. Wakati kama huu wa kiangazi, kwa sababu saa hii hakuna mvua, hata wakati huu kulikuwa kwa mto hakuna maji. Hata ilikuwa inatubidi saa zingine mimea yetu inakauka. Kwa hivyo kwa saa hii tunapanda bila wasiwasi kwa sababu tuko na maji. Tangu waanze kufungia hii maji, kuisha kwa maji kumeisha. Siku hizi hatutarajii iishe, tunatarajia tu tuendelee na kulima. Kwa hivyo tunafurahia wale wametujengea hii dams, hata tunawaombea kwa Mungu kwa sababu wametufanyia kazi mzuri sana. O ta ũu, mayathana kũendeea na kũĩma, maikũlya silikalĩ kũendeea na ũmakwata mbau na kũĩkĩĩthya kana mena soko wa kũmalũkya na kũthoosya ngetha syoo. Watu wanazidi kufaidika sababu wanaendelea na kulima. Hapo mbeleni hawakuwa wanalima sababu maji yalikuwa yanakauka, na yakikauka hakukuwa na matumaini ya kupanda kitu sababu yakikauka, naye mimea ile umepanda itakuwa imekauka. Tunalima nyanya, hatukuwa tunalima nyanya, tunalima cabbages, hatukuwa tunalima cabbages, na tunaweza letewa kitu kingine kwa sababu NGOs wanaendelea na kuja, tunaweza pinduliwa, tuletewe kitu kingine kile ambacho tutatafutiwa soko tukilima. Ngome ii nĩsiũtũtethya mũno nũndũ yu twĩ na ũndũ wa ũtanĩa kũĩma kĩw'ũ vamwe na matumisi ma mũsyĩ. Tũina thĩna yu, kĩw'ũ kingĩ nĩtũkũĩma. Wĩthĩa yu mbesa mũvukonĩ na lĩu mesanĩ. Tũyĩmbwa na thĩna mwingĩ. Tũtanie mũno. Ngai namũathime Wavinya na ayĩendeea nesa. O ta ũu, ene nthĩ maithuthw'a kũendeea na ũkwatĩlĩĩla na kũĩkĩĩthya kana kĩw'ũ kĩĩ nĩkyamatethya. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩkũendeea na ũmakwata mbau na kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata maũndũ onthe ala mamaĩlĩte kwondũ wa nĩma. Tunafurahi kuona watu wetu wametilia maanani, wameanza kulima na hii maji. Tunaomba waendelee kulima na walime sana, kwa sababu hii maji ni mingi na itakaa hapa miaka mingi na itasaidia watu wetu. Tunashukuru pia gavana wetu Wavinya Ndeti vile aliamua kupartner na EPA. Watu wa Matungulu wamefurahi na wameuliza akiweza kupata mto ingine na apate wafadhili wengine, waendelee kutengeneza maji kama hii. Amewaekea samaki, kwa sababu kuna mtu hawezi afford kwenda kwa duka kununua nyama, watu wanatoa samaki hapo. Na wakilima, kama pale juu wamelima hoho, wamelima sukuma, wamelima vitu mingi. Inaweza, wanaendanga sokoni, wanapeleka, wanauza, inaweza kuwapatia pesa ya kufanya vitu ingine kwa boma zao. Kwa hivyo, wanashukuru sana EPA. We say thank you very much, Mr. Ashok. We really appreciate you because of what you've done to our community. Ĩngĩ, makundi aa nĩmeyumĩtye kũsomethya ene nthĩ ĩũlũ wa kũsũvĩa kĩw'ũ kĩĩ vamwe na mawĩthyũlũlũko, na ĩngĩ kũmakany'a ĩũlũ wa nzĩa ila itonya ũtuma kũsyoka mũnyao ĩngĩ kana kwananga kĩw'ũ kĩĩ. Apart from that, us as Uton Development Organization, we are going to train the community on WASH so that they can have clean water, and also the utilization and also the management of this sandy dam, so that the community will not be tempted to harvest sand, because the moment they are going to harvest sand, the water will dry. But through the capacity build that we have done to this community, we are sure that the sand dam will be well managed and this will be a permanent river. Mũlati ũyũ wĩtha ũitethya andũ a kĩvathũkany'o na kũvikĩa ene nthĩ mbee wa 15,000 na kũmaolela mĩũndũ mĩasa ĩla methĩĩtwe maithi maimantha kĩw'ũ kya nĩma kana kya ũtũmĩa mĩsyĩnĩ yoo. This will benefit about 15,000 people in this area, and what will happen is that there will be no, for them, they will not have to worry about water anymore. The local community will have a sustainable lifestyle, that they don't suffer from different climatic conditions. That water will not be a problem. And for us as a APA Apollo Foundation, what it will mean is that we will be able to show to the community and to other communities that by working together and getting support from outside, we can actually improve their lifestyle and create sustainability for their lives. Kuma Matungulu, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Atongoi ma kĩũteti nĩmakũlw'a kũmũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte na kũtaanĩsya na siasa ila itonya kũmany'a ene nthĩ kana kũthotheea nduthi isionĩ. Ali Meda Mbogo, na ũla waĩ mũmbunge wa Kĩsaũnĩ nĩ kaũntĩnĩ ya Mombasa, nĩwaweta kana yĩĩ ti ĩvinda ya ndongoi kwĩkĩanĩsya ndeto kana kũete ithyũvi ya kĩũteti, ĩndĩ nĩmaĩlĩte ũkwatĩanĩa kũmathũkũma ene nthĩ na kwĩanĩsya watho woo kavindanĩ kala katialĩte tũvika ũsakũanĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Angelina Mose kuma Mombasa na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala watwaĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya kya maũndũ meũkonĩa ũteti, mũtongoi ũũ nĩwathingĩlĩla vata wa atongoi asakũe kũanĩsya mawatho moo kũla kwĩ ene nthĩ tũtavikĩte ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Mimi kitu nitawaambia viongozi wenzangu ni kuwa tuendelee, kama wewe ulichaguliwa uko katika kiti, endelea kufanya wajibu wako wa kile kitu ulichopewa. Kama wewe ni MCA, kama wewe ni MP, kama wewe ni senator, ni women rep, ni governor, ni rais, tumikia wananchi wako kama ulivyowaelezea katika manifesto yako kabla wakuchague. Nĩwaweta kana yu vaiĩ na vata wa atongoi kwambĩĩsya siasa tene kana kũĩkĩanĩsya ndeto, ĩndĩ nĩmaĩlĩte ĩyumya na kũthũkũma ene nthĩ me mũamba na kumanwa na siasa sya kũmaany'a ene nthĩ. Sisi tumeweka azma yetu wazi, nafikiri nilitangaza mwezi wa 8 mwaka huu pale katika uwanja wa Kadongo kuwa jina la Ali Menza Mbogo litakuwa katika debe. Gari tutakalotumia tutalijua mbeleni, lakini nawahakikishia wakazi wa Mombasa popote walipo wajitayarishe kumpigia Ali Menza Mbogo kama gavana wa tatu wa gatuzi la Mombasa. Mambo ya chama, mirengo, hayo yatakuja baadaye, kwa sababu tuna imani wananchi wakishatukubali, gari lolote tutakalotumia, wananchi wa Mombasa watapanda na sisi katika gari lile. Matatizo ambayo yanakumba mwananchi wa kila siku sana sana ni ardhi ambayo ni donda sugu hapa Mombasa. Lengine ambalo linaathiri mwananchi ni afya. Unapata akiwa mbunge wa Kisauni alisaidia na alilipia wananchi NHIF na alisaidia pakubwa sana. Unapata yule mnyonge wa pale chini, yule mzee wa pale chini hawezi pata matibabu, lakini alipokuwa mbunge alitendea haki na swala hilo lilizingatiwa sana. Yu mũtongoi ũũ na ũla ũkwĩthĩwa kĩng'ang'anĩonĩ kya kũkitĩa kĩvĩla kya ũgavana ũsakũanĩ mũnene wa mwaka wa 2027 nĩwakũlya ene nthĩ na mũno mũno amũika kũsakũa ndongoi ila itonya kũmatetheesya ĩndĩ ti ila ikũmatũmĩa kwothothea nduuthĩ isionĩ. Wito wangu kwa vijana, mi naomba ujiandikishe kura kwa wingi, na kura zetu tunapoziandikisha tuzitunze, tumpigie Ali Menza Mbogo kwa kishindo, aingie katika kiti chetu cha Mombasa County cha ugavana ili atuongoze. Tuna imani Mbogo akichukua kiti cha ugavana, vijana hawatateseka, uhuni utapungua, makazi yatakuwa na ajira zitakuwepo katika Mombasa County. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. President William Ruto nĩwatongoesya Kenya kũmeta ũla waĩ mũmbunge wa Lugari, Cyrus Jirongo, na ũla ũtiwe nĩ thayũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ mbanganĩ ya lelũ kĩsionĩ kya Karai kũya Naivasha, lelũnĩ mũnene wa kuma Ilovi kũthi Nakuru. Nthĩnĩ wa ũtũmani wake kwĩsĩla mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye, Ruto nĩ ũmũwetie Jirongo ta mũnyanya na kĩtuĩ kĩnene ũtetinĩ wa Kenya na ĩngĩ ta e kĩtuĩ maũndũnĩ ma viasala. Jirongo aĩ mũmbunge mwakanĩ wa 1997 nginya 2002. Joseph Kĩtheka nũkũelesya. Lakini sisi tunataka haki ya jamii yetu. Kĩmeto no kĩendee kwĩkũmbĩla Kenya kumana na kĩkw'ũ kya Cyrus Jirongo, ũla waisye thayũ wake mbanganĩ ya lelũ masaanĩ ma kũikya kĩsionĩ kya Karai Naivasha, lelũnĩ mũnene wa kuma Ilovi kũthi Nakuru. Na vala kwĩanana na livoti ya maovisaa ma volisi nĩ kana ngalĩ yake ĩkonganie na mbasi. Ndeleva wa mbasi eweta kana Jirongo alikile lelũnĩ atasyaĩtye ngalĩ ila syũkĩte na kũkonga mbasi ĩsu. Mercedes ilikuwa inatoka kwa mafuta petrol station, na mimi ninatoka Nairobi nikienda Busia. Mercedes wakati aliingia kwa, haku give way, aliingia kwa mafuta, kwa barabara na akaona pande yake jam, gari zimeweka jam. Akaamua kukuja penye niko, tukakutana kichwa na kichwa na yeye. Jirongo atw'ĩkie mũmbunge wa Lugari kwĩ mwakanĩ wa 1997 nginya mwakanĩ wa 2002, na vala twelekele ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2002, wasakũiwe ta minista wa maendeeo ma ndũanĩ nĩ president wa kelĩ wa Kenya, mũtũtia Daniel Moi. Ĩngĩ, Jirongo nĩwasakũiwe ta mũmbunge kuma mwakanĩ wa 2007 nginya mwakanĩ wa 2013, na kwĩthĩwa e mũtongoi wa kwĩkwatw'a wa kũtetea ene nthĩ ma kĩsio kyake mbungenĩ. Haswa nyinyi jamii ya Waluhya, jambo la kwanza uwe Mluhya kabla hujafikiria kitu ya kitaifa. Ainengana ũkiakisyo wake, President William Ruto nĩwamũweta Jirongo ta e mũtongoi wa kĩthito, mũtandĩthya na mũteti ũtanendaa kũsindwa, o na ekũmbĩlwa nĩ maũito thayũnĩ wake. Mũnene wa mamista Musalia Mudavadi nake nĩwamũweta ta mũtongoi ũnaĩ na ngoo nthanthau na ũnaĩ ndũũ na andũ onthe ma mĩthemba yonthe. Mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka nake nĩwamũweta Jirongo ta ũkalilikanawa na wasya wake wĩ na ũkũmbaũ maũndũnĩ makonetye nthĩ ya Kenya. Nake mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua nĩwamũweta Jirongo ta watongoeisye kĩlio mbunge kya Lugari kwa kwĩyumya kũnene. Tunakaribisha wageni. Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa nake ũla wavika mũsyĩ kwa Jirongo nĩwanengana ũkiakisyo wake atianĩte na amemba ma mbunge ya kaunti ĩsu, aikũlya atongoi ma ũteti ala meũvika kĩsionĩ kĩu methĩwe na mũuo kavindanĩ kaa mekũmeta. Na tunataka matanga ya mheshimiwa ikuwe matanga ambayo ni ya amani, because he was a peace loving Kenyan. Hatutaki vurugu hapa. Lugari is known to be a peaceful constituency. Na umoja ambao Mheshimiwa Jirongo alikuwa ameleta hapa, we want to see that being exhibited during this mourning period. Mheshimiwa Jirongo alikuwa na azimio la kuunganisha Waluhya. Tunataka matanga haya yawe matanga ya kuunganisha jamii ya Mulembe, kuanzia Kakamega na kuanzia Lugari. Hii siasa ndogo ya fitina tuachane nayo. In memory of the fallen hero, tumpatie heshima zake na tuunganishe Wanakakamega wote. Mwĩĩ wa Jirongo nĩwoosiwe na watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Lee mũsyĩnĩ wa Ilovi. Joseph Kĩthangi, livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Ĩndĩ kuma vaa Mũtongoi TV twĩasya nĩ athyũmũe na mũuo. Twĩkunĩkĩla nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, amwe katĩ wa maũsũngĩo ala matũmĩĩtwe kũkũnĩa ĩkũlyo kana we nũkwona ve na mũaanĩko ngwatanĩonĩ ya ũlei ĩtina wa atongoi ma ũlei kũtwaĩĩsya syĩkalo ilĩ kĩvathũkany'o kwĩ Wakana. Ũmwe akasya, Mũtongoi TV, woni wakwa vai ũaanĩko wĩvo nthĩnĩ wa opposition nĩ Paul Ndunda kuma Masinga. Ũngĩ akasya, ndikwona ve mũaanĩko nthĩnĩ wa ũlei nũndũ Mũkamba aisye nzĩma yũaa yaanĩka. Nĩ Mbolu Mũtanga kuma Nzũenĩ. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, Philip Mũlĩli kuma Kalawanĩ, aiee, vaiĩthĩwa na mũtaanĩsyo ngalĩkonĩ ya ũlei ona kwĩkwata. Mũtongoi TV nĩ Mũtongoi Pato kuma Kawa Sukari. Nĩona maema ũsakũa Kalonzo metiwa me moka nũndũ monthe nĩmeũmĩlĩlya kĩvĩla kĩu kya ũsumbĩ mata. Ũngĩ akasya, yĩ mũaanĩko wĩvo mũnene mũno nĩ Captain wa Ikanga, Laban Musyoka. Mũtongoi TV, woni wakwa ndikwona kwĩ mũaanĩko, kĩla kyama lasima kĩmanze kula kwa nzĩa syonthe. Nĩ Japheth Mũlatya kuma Lang'ata. Ũngĩ akasya, ĩĩ ve mũaanĩko nũndũ kĩla mũtongoi wa kĩla party aendee o kwĩkũnĩa maleve. Ndolo Tito kuma kũya Ambone. Endeea kũsũnga ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ na ĩngĩ kumya mawoni ũkonia maũvoo maitũ ma ũmũnthĩ. Nĩtũsyokethetye, twendee na kũmanyĩthya maũvoo maitũ. Ũvoo mũseo kwaku we mũsyaĩĩsya. Mbonge syonthe sya Nature Vital Wellness Center yu nĩ mbingũe kĩla mũthenya, kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ, kwambĩĩa saa 2 sya kĩoko nginya saa 12 sya ĩa wĩoo. Kĩla ũvonge yu wĩna ndakĩtalĩ wĩna ũtũĩka mwĩanĩu na mũvĩtũkĩthye nĩ selekalĩ kũiita maitũmĩa natural medicine. Thokea ũvonge ũla wĩ vakuvĩ naku ũkwate ũiiti. Kwa maũvoo mbeange, no ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833 kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Ũima waku wa mwĩĩ ũyĩsa kweteela, kwoou ndũketeele. Nature Vital Wellness Center yu tũvingũĩte kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ kũkũetea ũiiti mwaĩlu vakuvĩ naku. Nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe nakwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Serikali ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, tũimũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Some people travel to see the world. I travel to question the forces that shape entire nations. How is it possible? My name is Professor Hannah Fry. I want to meet the people with unexpected stories to tell and dig up the peculiar and wonderful treasures that reveal what a country is made of. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 15 mwei wa 12 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 6 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 7 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matuu Mart Supermarket, wa kana matukũ 8 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 9 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 20 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ tende na kũmanĩthya tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front Stephen Kalonzo Musyoka kwĩ ũmũnthĩ nĩwakomana na ngwatanĩo ya atumĩa ma Ĩkũyũ kana Kikuyu Council of Elders. Aineena, Kalonzo nĩwathana kũtambany'a na mũika wa Gen Z na kũmatetheesya maũndũnĩ ma ũtongoi, vala ĩngĩ watũla mũtĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo, aiweta kana mũtalatala wa kĩsomo nũmũtolonge. Vala ĩngĩ wavũthĩĩsya ũthoosya wa kambuni wa simiti wa East African Portland Cement kwa thooa wa kwĩkya ĩtheka. Atumĩa aa mayathana kũkwata Kalonzo mbau. Tunasimama tuombe. Tunasimama. People employment. Amewapatia kazi ama hajawapatia? Kuna kazi ama hakuna kazi? Alafu anasema ni fire, si fire. Kwa hivyo jamaa, this is why we are here to tell you the future belongs to you. And we are going to make sure that future is bright, it will not be messed up by any administration. Our education system is a mess. These days, if you score highest, unachukua E, and the right to education is a basic right. It's a basic right under Constitution 2010. We will make sure we will not allow William Ruto to mess up with our education. Health is already a mess. Ni kweli? Sha, shi, sho, shu, shi. So this morning I received a brief. Vile tayari ameuza Kenya Portland Cement. I'm going to ask Wamasai na Wakamba, because iko ardhi ya Wamasai na Wakamba, wasikubali Portland Cement iuzwe. Already kampuni inaitwa sijui Kalahari, ambayo inajifanya kuwa part of Amson, which bought Bamburi Cement, already wamenunua kwa njia isiyo halali na kinyume cha pendekezo la komiti ya bunge, tayari wamelazimisha NSSF to offload 27% of the shares and to make the treasury a small minority. Na hiyo yote wanafanya kwa siri siri. Ve na vata wa kũkwata mbau mĩkalĩle vamwe na mawalany'o angĩ ma kwĩana kwa syana ta kĩsomo, mũno kwa syana ila itengwa asyai na ila syumĩte mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati nzikaĩonĩ sya kwaĩlya ũnĩ wa syana isu na wĩana na mĩsyĩ ĩla syana isu syumĩte. Ũũ waneenwa nĩ amanyĩw'a ma tene ala matetheeiw'e wĩananĩ woo vamwe na kũkwatwa kĩsomo nĩ, kana kũkwatwa mbau kĩsomonĩ nĩ ikundi imwe ite ya kĩsilikalĩ ya kuma Makĩndũ kavindanĩ kala mathokea amanyĩw'a angĩ ala maendee na ũtetheew'a nĩ ikundi iu kũmathuthya kwĩkĩa kĩthito masomonĩ moo nĩ kana kwaĩlya ũnĩ woo. Kyathĩ kĩla kyaendeea Makĩndũ nĩ kauntinĩ ya Makueni. Mũlei Mũlinge nĩevikĩte kw'o. Nĩ kavindanĩ kala makwatĩana na syana ii sya Makĩndũ Children's Centre kũĩsanĩa, kũinenga mĩthĩnzĩo na kya vata vyũ kwĩthĩthya masomonĩ kavindanĩ kaa kĩsomo kyoo kĩũngamĩwe. Vala Wendy Mũsembi, Lilian Mũtave katĩ wa angĩ maelesya ũndũ wĩkwatyo woo waĩ wakw'ĩte ĩtina wa kũtiwa nĩ asyai na kwĩthĩwa maumĩte mĩsyĩ ya ũkwati mũnini. Ĩndĩ kĩndũ kĩu kyavĩndũkie kĩsomo kyoo kyaũngamĩwa. I've come back to this institution nĩ encourage syana ii kana onamo no matw'ĩke something in the future. Nĩtwathaũka namo, nĩtwesanĩa. It's a good opportunity. We have also enjoyed and we are learning that and encouraging them that they can also be better in the future. Twĩ na ũtanu mwingĩ kwĩtha tũtonya kwĩka ĩngĩ vaa MCC vala ne mũsyĩ, tũke tũtane na syana ila syĩ vo, tũinenge wĩkwatyo, na tũyĩĩsanĩa, na tũyĩete, no twaete mĩthĩnzĩo tũthaũke nasyo. Nĩkwĩtha o naitũ ĩvinda yĩla twaĩ vaa center, nĩtweew'aa mũyo ĩla kwooka aeni, na mooka na syĩndũ, na mooka ũthaũka naitũ. Ũyĩthĩa wĩw'a wĩ na mũsyĩ, wĩw'a o na tũitana kwonana na kwona andũ asu angĩ mokĩte kũtwona, yatũthuthasya mũno ta syana. Tũka kũsherekea na syana, kũinenga sikũkũ, na syĩw'a mũyo. No wĩsĩ syana ndiwa syĩkalaa syĩ makĩe, lakini ĩla syoona andũ aingĩ o nasyo nĩsyĩw'aa syĩ mbanĩe. Nĩkwĩthwa no twapitie maisha aa, nĩtũmesĩ. Vaa maelesya vata wa kũkwata mbau kĩsomo na mĩkalĩle ya syana ila ite na asyai na syumĩte mĩsyĩ yĩ na ũkwati wa nthĩ. Etha ve kana wĩsĩ ke mũsyĩ, syana mbinĩ, syana kate na mũsyai, kate na mũndũ ũtonya ũka support, ũkokĩlya vala kaĩ, no tũtetheanĩsye. Ĩngĩ, o naku o no ũtũ support kwa ũtetheesya ũkumya syana isu syĩ vaya mĩsyĩnĩ, tũkaisomethya, twĩnenge life nzeo ya ũnĩ. Na twĩmakwata kw'oko nĩ kana maendee na kwĩtha me encouraged, nĩ kana in future o namo mesyoka moke kũtũnga kw'oko o tondũ ithyĩ twatũngie kw'oko. O na pia ti kwa MCC kwĩ kw'oka, o na kwa the entire society, maybe Makĩndũ, Kenya, o na kũndũ kũngĩ kw'onthe ngalĩ ya Kenya. Ukipatana na changamoto yoyote, ujue you can make it in your life. Kama sisi tumemake, I hope everybody can make it in this MCC, kwa sababu wanaelimishwa, wanapewa chakula, malezi bora. Winnie Baron ana try his best with his committee here at MCC. Thomas Mwanzia nĩwe director wa ikundi yĩĩ ya Makĩndũ Children's Centre, vala ikwata mbau ndeto ii waelesya ũndũ kũkwata mbau syana sya mĩsyĩ kĩvathũkany'o kũvĩndũĩte mĩsyĩ ĩĩ na ũnĩ wa syana ii. Makĩndũ Children's Centre yambĩĩe myaka 27 ago, na nĩtethetye syana mbee wa 10,000. Ũtethyo witũ tũmanengae ũiiti kana health, tũkamanenga lĩu makauĩe mĩsyĩ kana food and nutrition, tũkamanenga psychosocial support kana ũima wa akili na wa mwĩĩ, na tũimanenga education kana kũmasomethya sukulu na kũmanenga uniform. Makĩndũ Children's Centre nĩ community based project. Syana syĩkalaa mĩsyĩnĩ kwoo na guardians. Ũmũnthĩ twĩ na mũvea mũnene kwa graduates kana ala matethekie kwĩsĩla Makĩndũ Children's Centre. Kũka ũmũnthĩ kũ spend time na syana, kũmathuthya kana encouragement, kũmauĩa na kũmanenga wĩkwatyo kana ĩvinda yũkĩte nĩmatonya ĩtha me andũ ma kwĩkwatw'a. Ndimina nĩenda ũtũngĩa mũvea Makindu Children's Program. I want to thank Makindu Children's Program for their support for the 27 years of existence of MCC. Nĩkwĩthĩwa kwĩsĩla ũfadhili woo nĩkyo ĩtumĩte tũtonya ũkwata syana mbingĩ na syana sitonya ũkwata ũtethyo. Mũtongoi TV kuma Makindu Children's Center, mũsyĩnĩ wa Makindu, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Asyai nĩmendekaa kavindanĩ kala syana syoo syamina masomo kĩlasi kya form 4 na grade ya 9 methĩawe maimathangaasya na kũendeea na masomo nĩ kana kwaĩlya mĩkalĩle yoo ya ũnĩ. Ũkũlyo ũũ waumwa nĩ Reverend David Makau wa Global Vision Church Kyuso kũya Mwingĩ ya ĩũlũ, vala aineenaa kyathĩnĩ kĩmwe kya kũtanĩa mũmanyĩw'a ũmwe amina masomo ma kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ. Ayasya kana amanyĩw'a aingĩ nĩmaleaa kũendeea na masomo, kĩndũ kĩla kyendee na kwonzya thayũ woo wa ũnĩ. Aikũlya asyai kũsũvĩa syana na kwĩvetangana na syĩko site sya kwendeesya ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na itindo mbathe, na mũno kavindanĩ kaa twelekele ĩvindanĩ ya kũtanĩa Kĩsimisi na mwaka ĩmbya. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya kũtanĩa mũmanyĩw'a ĩtina wa kũmina masomo kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ, Reverend David Makau wa kanisa wa Global Vision Church kĩsionĩ kya Kyuso Mwingĩ ya ĩũlũ nĩwasya ĩtina wa amanyĩw'a kũmina masomo ve na myanya ya mawĩa, o ũndũ ũmwe na kwĩandĩka mo ene, kwoou aithuthya asyai kũthangaasya amanyĩw'a kavindanĩ kala mamina masomo ma form 4 na ngiredi ya 8 kũendeea na masomo ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya mĩkalĩle yoo. Nĩũthuthya asyai na andũ onthe ala me na syana kũisupport syendee na masomo na kũithangaasya isome masomo iwango syonthe. Ila siũmina grade 6 ikaũngamĩle vau, ĩndĩ ndonya ũthangaasya asyai masupport syana syendee mbaka imine JSS, ona ikwendeea mbaka masomo ma mwisho. Kwĩna maoneni ma kana ona syana syasoma siikwata mawĩa kũũ nthĩ yaitũ, lakini nenda kwasya kana kwĩna mawĩa nthĩnĩ yaitũ. Ethĩa mwana akasoma aitimu mbaka iwango ila siĩtwe nĩ ataalamu ma masomo. Kavindanĩ kau, Reverend David Makau nĩwongelaa na ũthuthya asyai kũsũvĩa syana, na mũno kavindanĩ kaa twelekele ũtanĩa Kĩsimisi, kwĩvetangana na mĩtuo myathe, aithingĩlĩĩla kana nĩ waĩlu syana ii ikanewe myanya kũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩkanisa nĩ kana kũlũngalya mĩtuo yasyo. Kĩla kĩngĩ ndonya kwasya, nũndũ twĩ mavinda ma sikũkũ, nenda kwasya nĩthuthya andũ onthe, mavinda aa syana syĩ mĩsyĩ, nĩthuthya asyai na guardians onthe masũvĩe syana syĩkale mũsyĩ, ikethe ikwanganga ndanzinĩ na syathĩ ite kĩtumi, lakini syana syĩkale mĩsyĩ kũtetheesya asyai kũrevise. Na kya mwisho, ngyasya tũikolwe nĩ Ngai, o tondũ Mbivilia ĩkwasya ĩvukunĩ ya Nthimo 16:3, kana mwie Yeova mawĩa maku, nake akaĩlya mĩvango yaku. Mavinda ma masikũkũ ma kũtanĩa ĩsyawa ya Yesũ na ũkwata mwaka ĩmbya, ndonya ũthuthya asyai, ĩvinda yĩla syana syakũlya mwanya wa ũthi makanisanĩ syathĩ sya kũsherekea Yesũ, mũikaivate. Ekai syende makanisanĩ nĩ kana ikamanyĩw'e ndeto ya Ngai, vala syĩmanyĩw'a mĩkalĩle mĩseo ya kwĩana syĩ na kĩkĩo kya Ngai, syakĩa Ngai, ikakĩa asyai, ikethĩwa syana ntheo katika community. Kwoou nĩthuthya andũ onthe ĩvindanĩ yĩĩ metũngĩanĩe nyũmbanĩ ya Ngai. Na ĩndĩ ngyasya kana nĩngũmwendea inyw'onthe Christmas kĩseo na sikũkũ wa mwaka mweũ mũseo wa 2026. Ngĩrivotĩa vilingi wa maũvoo kuma Mwingĩ, kaũntĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Asyai nĩmathuthw'a kũkwatĩlĩla mĩkalĩle myaĩlu kwĩ amanyĩw'a onthe, na mũno ala mekie mĩtianĩ ya mũthya na maendee na ũkwata maũsũngĩo nĩ kana kũendeea na masomo moo mwaka ũkĩte wa 2026. Nĩwĩtana kuma kwĩ Doctor Charles Kyalo, mũvĩa mũnene wa parish ya Kangundo, kana Father in Charge, ũla waelesya kana ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ, amanyĩw'a aingĩ nĩmethĩĩtwe maitia nzĩa na kũvĩngĩĩswa kana kũvĩngĩĩsa masomo moo. Twĩtũngĩa Ngai mũvea mũno nũndũ wa kwĩthĩwa ĩvindanĩ yĩĩ syana syĩ mũsyĩ nĩtũkwatie matokeo, na ĩndĩ nĩenda ũkũlya asyai onthe tũtatea vinya mũno syana sitũ, na nũndũ twĩ sukulunĩ tũũtata kũinenga maũndũ ma kĩthayũ, maũndũ ma o tĩmanenga o masomo, na nĩtũũtata na vinya mũno kũisũvĩa. Nenyu ĩla mwĩ na syana mũsyĩnĩ, tatai mwĩkalaa syana ii nesa iitũsyokea 2026 January, wĩsa ĩthĩa nĩsyatũsyokea o nasyo syonthe ũndũ tũnasyũmbanisye, na ĩndĩ ve maũndũ maingĩ mũno syana taĩle kũsyĩa nasyo na kwĩnzĩla mũsingi wasyo nesa. Na kĩndũ kya mbee nĩ kĩkĩo kya Ngai, nũndũ ndeto ya Ngai ĩtwĩaa kĩkĩo kya Ngai nĩkyo mwambĩlĩĩlyo wa ũĩ. Na ĩndĩ sukulunĩ sitũ syĩĩka nesa, veethĩwa twĩ na discipline kana mwĩkalĩle mũseo, tĩyĩthĩwa sukulu sitũ tĩyĩka nesa mũno, woona na mwalimũ meyumĩtye, ve ngwatanĩo na stakeholders syonthe, nĩ asyai, nĩ alimũ, kana ithyonthe taĩle ĩthĩwa twĩ na teamwork na tĩthũkũma twĩ vamwe. Asyai, nĩmũkũlya ĩvinda yĩĩ ya masikũkũ, tatai na vinya mũno vyũ. Wĩsa ĩthĩa syana sitũ ĩsa taikwatĩĩa, na tĩsiĩa syĩ vakuvĩ na Ngai, tĩsiĩa syĩ kanisanĩ, na ĩndĩ maũndũ aa ma ũtukũ, mboka sya ũtukũ, maũndũ mekwĩtwa madisco, nĩtũtonya ũka tĩkethĩwa thĩna mũnene mũno mwakanĩ tĩambĩĩa wa 2026, ũkesa ĩthĩa tesa ũkwata syana syasyoka, syũkie syeethĩwa ite nzũvĩe. Kwoou tĩkũlya na tĩĩta wĩto witũ nĩ kwa asyai, tatai ũsũvĩa syana mũno vyũ ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ, na ndimwendea ĩndĩ sikũkũ nzeo vyũ ya syawa wa Mwovosya na mwaka mweũ wa 2026 wa mafanikio. Mainjinia vaa nthĩ ya Kenya nĩmakũlw'a kwĩvetana na maũndũ ma ũlũsani, maũndũ ala meũwetwa ta methĩĩtwe maendee na kwonzya maũndũ ma mĩkalĩle na kũvũthya sekta ĩĩ ya ũinjinia. Aineena kavindanĩ ka mboka ya mũthya ya mwaka, mwene kĩvĩla wa mainjinia vaa Kenya, Doctor David Oginde, nĩwetie kana ũlũsani ta ũendee na kwonzya wĩa woo. Nake president wa mainjinia, Engineer Shammah Kiteme, aiweta kana nĩmaĩle kũtanĩa ala maĩ mbee woo kwa kũkitĩa aki sya mainjinia ayenda nĩ kana vethĩwe na ovisi wa mũtai wa maũndũ ma ũinjinia ovisinĩ wa president. Member, Environmental Institute of Kenya, member, American Society of Mechanical Engineers. He was awarded with a BSc in Agricultural Engineering in an adjunct professor at Technical University, Kenyatta University, and Jaramogi Oginga University of Science. Abandoned public housing, endless variations. The ethical foundation was already destroyed and compromised long time ago by the termites. Why do professionals fall into this? How do professionals get into the termite invasion? One of them is survival pressures, what I call the rat race, which has been called the rat race. Engineers, as architects, as quantity surveyors, and other allied professionals within that area. So when this is tampered with, our economy is shaken. This cycle of graft spreads quietly, it normalizes quickly, but it destroys thoroughly. So like termites, it eats the structure within long before it actually collapses. So by the time we see collapsed buildings, empty budgets, stalled roads, abandoned public housing, endless variations, the ethical foundation was already destroyed and compromised long time ago by the termites. Why do professionals fall into this? How do professionals get into the termite invasion? One of them is survival pressures, what I call the rat race, which has been called the rat race. We nũkwona ta ve na mũanĩko ngwatanĩonĩ ya ũlei ĩtina wa atongoi ma ũlei kũtwaĩsya syĩkalo ilĩ kĩvathũkany'o wa kana? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ ũmwe akasya, vayĩsa kwĩthĩwa mũanĩko nũndũ ngalĩko ya ũlei ĩkatata vanini yĩanĩke yĩthĩwa yanenga silikalĩ ĩla yĩ kĩvĩlanĩ yose mwanya Kwoou mayĩsa kwĩtĩkĩla kũanĩka mbaka 2027 Kalonzo ose kĩvĩla. Nĩ David Mwambithũka kuma Iata Matu kwa Mwatu Village. Ngekasya ye vai mwanĩko nthĩnĩ wa ũlei, ĩndĩ maendee kũthanthasya union yoo na kũendeea kwongelela amemba nthĩnĩ wa ũlei. Nĩ Fidelis Mwendwa kuma Kyamavũĩ Ngolunĩ. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kana maũsũngĩo ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ndũkathi vaasa, tũkĩthĩwa twĩsyokethya, tũkĩthĩwa tũendee na ũkunĩkĩla maũsũngĩo maku. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament yaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe nakwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũimũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nthĩ ĩno ve andũ mawonie, ũkesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwata. Neekĩwa mũthungo. 38. 38 consequences. And the 38th consequence was death. Te ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya kwa yĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩĩ yũkĩte. Na ĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathi wokavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Awethĩa na mwĩ mbau, ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Mũsengy'a ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩle ũmbĩa congratulations ndwĩ kũkũmũ. Oyu mũndũ ambĩte pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ athũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ, no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o, ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩ na ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, va Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Mũoi ndũthelaa eka, weew'ĩle. Ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme, na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthwaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethwa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngethwa na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethwa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanuku yake. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu enda mbesa. By the way, na kavointi. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndie kaetha kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kasee, ĩtambya kwa ĩtambya, kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ, na twĩlika maũvoonĩ meũkonya mathaũ nĩ kana tournament ya ĩthaũ ya mũvĩla wa maaũ wa Doctor Rodrick Kĩthũku nĩyambĩĩsya kwa savalĩ ya mbee kĩwanzanĩ kya Kauĩ Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, vala timu nyanya syĩvo, inya sya eĩtu na inya sya anake syĩkũnyana na ĩthaũ ĩsu kwĩ ũmũnthĩ. Aineena, Doctor Rodrick Kĩthũku nĩwaweta kana kĩeleelo kĩnene kya tournament ĩsu nĩ kũete amũika vamwe na kũvetangana amũika na mĩtuo mĩthũku ĩla ĩtonya kũmavĩngĩĩsa ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ, vala asindi ma ĩthaũ ĩsu makatuvwa ũnĩ ĩtina wa finals. Masindano ma mũvĩla wa maaũ wa Doctor Rhoda Kĩthũku tournament nĩyathaũkwa kwa mũthenya wa mbee kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Kau ũla wĩ Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, vala ĩthaũ yathaũkwa nĩ timu nyanya kuma kĩlĩonĩ mbunge kĩu. Doctor Rhoda Kĩthũku aineena nĩwaweta kana kĩtumi kĩnene kya kũvanga ĩthaũ ĩĩ nĩ kũete amũika vamwe na kũmakony'a na mathaũ, no kana kwĩvetangana na mĩtuo mĩthũku ĩla ĩetawe nĩ kwĩkala mana. Kĩtumi kyakwa kya kũvangĩthya tournament ĩno noonie during these long holidays, syana syĩ mũsyĩ, nũseo at least ĩse kwĩthwa nĩnamanza activity ya kũma keep busy, ĩse kwĩthwa nĩmethĩwa me empowered, na at the same time ĩse kwĩthĩa nĩnama encourage kana nĩnamatia moyo kũendeea na kũ practice kana kũendeea na kũfurahia talents syoo. Rhoda nĩwaweta kana kwĩsĩla mathaũ aa nĩkũtetheesya kumĩlya inengo ila syĩ ndũanĩ, ayenda ala mena inengo kwĩyumĩlya makwata mavuso ta aya ma tournament no kana kũtetheka kumĩlya ũtũĩka woo. The aim ya tournament ĩno nĩ ĩse kwĩthĩa nĩna mentor the youth against drug abuse na maũndũ ala angĩ monthe mokaa nũndũ wa maybe idleness ta kũng'ea na maũndũ angĩ maingĩ kana kwĩlikya maũndũnĩ matofaa. Kwoou nenda nĩma keep busy, na in the near future I'm planning to have more of these tournaments, engage the youth, hear from them, ĩse kwĩthĩa nĩmakũelesya whether nĩ challenges ila mopĩtĩa ta anarika, ĩse kwĩthĩa nĩwaelewa challenges ila me nasyo. Nthĩnĩ wa masindano aa, timu wa eĩtu wa kĩlavu kya Ĩvulamu nĩwakũna ũla wa Mĩthikwanĩ mbao 3 kwa 0 kwa kĩwango kya penalty, ĩtina wa kuma 0 kwa 0 kwa kĩlungu kya mbee. Naw'o timu wa eĩtu wa Green Queens Maseki wakũnwa mbao 1 kwa 0 nĩ timu wa Emivia. Timu wa anake wa Sharks naw'o wakũna timu wa Ũtoo mbao 2 kwa 1, nakyo kĩlavu kya Mũtanda kyakũna Mbingo mbao 2 kwa mũlũto. Kwendeea kũ encourage our youths nĩ kenda ĩse kwĩthĩa nĩmeendeea kũ practice na nĩmeendeea kũ exercise their talents nũndũ previously what we saw, timu yitũ ya Harambee Stars yĩthĩĩtwe yĩũthoka na there was nothing much that was coming from the team, but thenya ũnokie na they went home millionaires. So at one given point wĩna kĩnengo kyaku, thenya ũmwe nũkwĩsa ũkũvika, wĩsa ũkwata andũ makwenda kũ support talents. And nyie ta kiongozi nĩ tayari nakwata any organization ĩkwenda kũ support talents. I have teams that have got talents, so I will poach them so that they can given the necessary support. Livoti ya Mũtongoi mathaũnĩ kuma kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Kauĩ nĩ ta Onesmus Kyalo. Twĩnengeethya maũvoo ala nĩ kwathi kana Katwanya Falcons FC kuma sub-county ya Matũngũlũ na timu wa Mbilĩti wa Jua Kali kuma sub-county ya Masakũ nĩmo asindi ma mathaũ ma Gavana wa Vinya Cup nthĩnĩ wa finals ila syatwaiwa kwĩ ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium nĩ kauntinĩ ya Masakũ. Aineena ĩtina wa mathaũ aa, Gavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaweta kana mathaũ aa nĩmekũendeea kũendeea na kũkĩlya mũika. Daniel Mwongela na maũvoo. Wa Katwenya na ũla wa eĩtu wa Jua Kali nĩmo meeyosea ũsindi wa kĩkombe kya Gavana wa Vinya Cup mwakanĩ ũũ. Aya basi! Champions, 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 champions. Nthĩnĩ wa mechi ila syatinwa kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium, timu wa aka wa Jua Kali wathimana vinya na timu wa Talanta Queens ndũmavunga mbao 1 kwa vathei, naw'o timu wa Katuanya ndwosa ũsindi ĩtina wa kũkũna mechi na timu wa Scottlanders, vala maemanwa kwa vathei kwa vathei na mesa ũtananw'a nĩ mĩkwaju ya penalty. Captain Katuanya Falcons, mi kitu naweza sema ni tumefurahia sana, tumefurahia sana kwa support ya governor, kwa support ya kila mtu wa Machakos County. Tunasema ni asante sana juu manze inatujenga sana sisi maboys huku mtaani. Game imekuwa ngumu but tulikuja na mentality ya kudefend title yetu. Last season we were here and we carried it to our home. From Jua Kali Starlets, we are the winners of wa Governor Wavinya Cup 2025, the third edition. The matches have been tough. The tournament was so tight. We tried our best and we gave our all. We've done football camps. We've been training in the morning and in the evening, especially after the sub-counties. It was so tough, so we had to also gear up our trainings. To our governor, Mama Wavinya Ndeti, we want to thank you and appreciate you for bringing us this tournament. For leo, we are second runners up, si ndio wa pili. Tumetolewa kwa penalties. We are still heads up. Juu bado, we are still fourth edition. Bado tutatry, tutajikakamua at least tukue finali. No nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, vala ngavana wa kaunti ya Masaku waelesya kana walany'o nũkũendeea na ũtwaĩw'a, ndawetete ũendee na ũvathana amũika na mĩtuo nthũku na kũendeea kũmaka kĩ-ũkwati. The Governor Wavinya Cup is now permanent fixture in our county's annual calendar. So let's meet here again, God willing, next year. It will even be bigger and better. That is the fourth edition, God willing and inshallah. Allow me to reaffirm my commitment to making Machakos a true sporting destination. We have reached a total of 22,500 youth across the county every year. This, you know very well, has never happened here before, and in any case, not in any other county. Wa ĩvindanĩ yu, nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masaku ungu wa ũtongoi wake nĩendee na kwĩkĩa mawalany'o ma kũendeea na kwaĩlya walany'o wa Gavana Wavinya Cup, ũla waweta yu kana nũndũ ũkaendeea kwa myaka yonthe ĩla kwĩthĩwa e ũtongoinĩ. Sports. This initiative continues to play a critical role in keeping our youth engaged, productive, and safe from social vices such as substance abuse and teenage pregnancies. At the ward level, winners took home 20,000, while runners-up received 10,000. At the sub-county level, winners earned 200,000, and with runners-up receiving 100,000. Today, this grand finale, the champions will walk away with 1 million, and the runners-up half a million Kenya shillings, and the second runners-up with 200,000 Kenya shillings. The fourth place team will go home with 100,000. These prizes apply to both the men and women teams. This year, tournament has attracted immense interest from teams and supporters alike. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium, kauntinĩ ya Masaku. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengelelye maũvoo maitũ. Syonga maingĩ saa 3:30 nĩtũkwĩthĩwa tũsyokethya twende na kũmanyĩthya Teresia Mwende nũndethesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.